Satu, kembali dari Pangka dari Tinggi. Siap, siap, kembali. Rahma dilakukan. Lari. Aduh! Kenapa disepelekan? Ayo kembali di mana posisi sementara. Oh, ternyata membalikan keadaan pasca 16. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.